Martin inspecte ses genoux. Ils sont intacts, c'est incompréhensible. La peau est lisse, régulièrement tendue sur la rotule. Les petits poils blonds sont plantés dans l'ordre. Pas un seul n'a été arraché, brisé, ébouriffé par la chute lorsque le sol s'est ouvert sous les pieds de Martin et que le corps, léger, si léger, mais tellement dense, tellement nerveux de Martin, a été aspiré par le vide. Il est pourtant tombé, Martin. Les boyaux, les tubes et les tuyaux qui parcourent son ventre et sa poitrine s'en souviennent. Ils sont montés d'un coup, se bousculer entre les côtes de Martin à mesure que Martin, lui, dégringolait dans les limbes. Une chute libre, sans figure, sans grâce, sans rien. Une chute. Et Martin, qui a beau chercher, qui ne trouve ni fracture, ni contusion, les genoux, nickel, les talons, pas un bleu, les coudes sans égratignure, les mains propres, comme si rien ne s'était passé. C'était 1 heure plus tôt, à l'endroit du parc où l'allée fait une courbe. C'était un midi d'après lycée, presque un samedi après-midi. Martin avait dit à Loïc « On marche un peu par là ? Il faut que je te dise un truc. » Tout juste avait-il prononcé ces mots, qui n'étaient même pas les mots qu'il devait dire, mais seulement ceux qui allaient l'obliger à dire les autres ensuite. Que la terre et les cailloux, la pelouse et les arbres s'étaient dérobés et que le vide avait siphonné Martin. Loïc avait fait mine de ne s'apercevoir de rien parce que c'est un garçon chic, discret comme tout. Les choses que Martin, gonflé de courage, a dites à Loïc juste après. Il est impossible qu'il n'en reste aucune trace. L'aiguille qui a traversé le cœur de Martin quand Loïc a planté ses yeux dans les yeux de Martin, par où est-elle passée ? Martin déboutonne sa chemise. Sur son sternum, les poils blonds sont sagement alignés, aussi bien rangés que ceux des genoux. L'aiguille a dû passer entre eux sans dommage, puis se faufiler entre 2 côtes, perforer le poumon gauche pour se planter dans le ventricule. Mais les doigts de Martin sondent le thorax à la recherche du trou, et c'est peine perdue. Il tâte en vain, aucune aspérité saignante ne rougit la peau blanche, alors, vraiment, c'est peine perdue. Impossible de la retrouver, la peine piquante et vivante de Martin. Il inspire à fond. Emplir d'air un poumon percé, ce doit être affreusement douloureux, pense-t-il. Souffler de l'oxygène dans un cœur troué, ce doit être encore pire. Mais il n'a mal nulle part, Martin. Arrivé au milieu du parc, Loïc était parti de son côté, et Martin du sien. Ce n'est pas possible, Martin ne peut pas en rester là. Il retourne sur ses pas, il traverse le parc, il court sur l'allée de terre et de cailloux, il retrouve Loïc à l'ombre du marronnier. Loïc a de beaux yeux, et en plus, il sourit. Martin lui dit « Tape-moi. Avec le poing, donne-moi un coup sur la mandibule. Fais-moi mal pour de vrai, pour laisser une trace. »